Ministériu Justisa realiza semináriu kona-ba Lei númeru 6/2023, loron 1 fulan Marsu, kona-ba protesaun labarik no joven sira iha perigu. Dinora Granadeiro hato'o ba jornalista sira hafoin abertura semináriu nasionál ne'e iha salaun Sentru Formasaun Judisiáriu Caicoli, segunda-feira, loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Reprezentante Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál, Dinora Granadeiro hateten, semináriu ne'e atu divulga informasaun ba autór judisiáriu sira no instituisaun relevante ligadu Lei númeru 6/2023, loron 1 fulan Marsu, atu halo protesaun ba labarik no joven sira iha perigu. Semináriu ida-ne'e mós sei mai ho rezultadu ida ne'ebé maka ohin sei apresenta. Depois de semináriu ida-ne'e sei mai ho dezenvolve módulu ida ne'ebé maka, módulu ne'ebé maka ko'alia kona-ba lei ne'e rasik, lei protesaun labarik joven iha perigu, hodi bele módulu ne'e bele integra iha Sentru Formasaun Judisiáriu, hodi bele sai hanesan matéria ida ba formasaun ba ita-nia autór judisiáriu sira, hodi bele hatene, hodi nune'e iha sira-nia prosesu hotu judisiáriu ne'e bele integra lei ida-ne'e. Partisipante ba semináriu ida-ne'e mai husi Ministériu Justisa rasik ne'ebé mak hanesan na'in ba semináriu ida-ne'e, autór judisiáriu sira husi tribunál, prokuradór, husi mós Ministériu Sosiál Solidariedade, ne'ebé mak hanesan na'in ba implementasaun lei ida-ne'e nian, husi parte sosiedade sivíl, ha'u haree ne'e iha husi prizaun mós iha, liña ministériu sira hotu ne'ebé maka servisu ba iha asuntu protesaun ba labarik nian. Nune'e mós Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona afirma, objetivu prinsipál husi semináriu ne'e atu hetan konteúdu loloos ba lei ne'e, hodi fó benefísiu ba labarik no joven sira bainhira iha situasaun perigu nia laran. Ha'u la ko'alia modelu alterasaun. Maibé ha'u atu ko'alia de'it importánsia semináriu ne'e hakarak hetan saida iha semináriu ne'e. Semináriu ne'e nia ko'alia kona-ba kriansa no joven iha perigu. Ne'ebé ha'u atu dehan de'it hanesan ne'e. Ita-nia situasaun iha Timor, joven iha, kriansa mós iha, perigu mós iha. Oinsá iha semináriu ne'e ita hetan buat ruma iha konteúdu lei ne'e. Karik bele altera, liga ho situasaun reál iha Timor ne'e, para ita fasil ita aplika. Tanba nia ko'alia kona-ba joven no kriansa iha perigu, signifika katak lei ne'e ita atu hala'o, lori rezolve problema joven nian. Agora ida-ne'e mak ha'u foka ba parte sira para sira ne'ebé tuir semináriu ne'e bele hetan buat ruma iha ne'ebá. Para labele haree lei ne'ebé iha ne'e hotu ona, maibé iha semináriu ne'e bele iha pontu importante ne'ebé ita para aproveita ne'e, diretora, koordenadora reforma instituisaun iha hela para tau mós iha nia programa, oinsá ita iha reforma instituisaun ne'e, iha lei ne'e mós bele tama iha programa. Tanba ita atu rezolve problema, la'ós ita atu kria problema. Tanba perigu, juventude, kriansa, perigu iha agora. Entretantu, partisipa iha semináriu ne'e Ministériu Justisa, autór judisiáriu sira iha tribunál, Prokuradoria Jerál, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, UNICEF, juís no guarda prizaun sira, inklui entidade relevante sira. Reportajen Cesário Souza, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.